Биһиги уһуйааҥҥа күнүскү утуйуу кэмигэр кэллибит. Күнчээннэр үс-түөрт саастаах оҕолор сылдьар сахалыы тыллаах бөлөхтөрө. Манна атын бөлөхтөн көһөн кэлбит оҕолор бааллар, ону тэҥэ аан бастакытын дьиэттэн кэлбит оҕолор эмиэ бааллар. Билигин биллэн турар хас биирдии оҕо тус-туһунан букатын саҥа эйгэҕэ үөрэниини ааһар кэмнэрэ. Кырачааннар кэккэлэригэр күнүскү утуйууну көтүтэр эбэтэр таҥастарын утуйалларыгар уһулбат оҕолор бааллар эбит. Сорох оҕолор адаптацияны бараллара түргэнник ааһаллар. Биир ыйынан иҥин холобура уже килэр киһиэхэ үөрэнэллэр, тулалыыр эйгэлэри үөрэнэллэр. Онтон сорох оҕолор өр баҕайы ылаҥарын быһа ыарырҕаталлар. Онтон олох ыараханнык адаптацияны ааһар оҕолор һылы баһы даҕаны холобура ыарырҕатыахтарын сөп. Кырачааннар музыканан уһугуннулар, бэйэлэрэ таҥастарын кэтэн түөртүүр аһылыкка бэлэмнэнэллэр. Адаптация кэмигэр букатын аан бастаан кэлбит оҕолор эмискэ күнү толору хаалбаттар эбит. Биир-икки нэдиэлэ күн аҥара сылдьаллар. Өскөтүн наһаа ытыыр, хааларыгар ыарырҕатар оҕо баар буоллаҕына, бастаан утаа иитиллээччи, иитээччигэ итэҕэлэ үөскүөр диэри, бэйэтэ иннин-кэннин быһаарсыар диэри төрөппүтүн кытта күн аҥара уһуйааҥҥа сылдьара көҥүллэнэр. Сандра Марков. 4 года. Терсакка. Аревеевамичия. Тет. Уйулҕа үөрэҕэ кэпсииринэн, оҕо саҥа эйгэҕэ, саҥа дьоҥҥо үөрэниэр дылы эмоциональнай туруга уларыйыан, халбаҥныан сөбө төрөппүккэ кутталы үөскэтиэ суохтаах. Төттөрүтүн төрөппүт онно оҕо ханнык баҕарар түгэҥҥэ, көстүүгэ барытыгар бэлэм буолуохтаахтар. Төрөппүт оҕо өйүн-санаатын эрдэттэн дьиэтигэр бэлэмниирэ наадалаах. Киһи барыта үлэлиир, ийэ үлэлиир, аҕа үлэлиир, эн эмиэ үлэлии бараҕын, үлэлиир сириҥ холоро уһуйаан буолар диэн үчүгэй хадары кэпсэтэн оннук оҕо өйдүүрүн курдук уһуйааҥҥа хаалыахтаах, элбэх табаарыстаныахтаах диэн. Ону таһынан главное төрөппүт оҕотун эрдэттэн нууччалыы эттэххэ режим дня үөрэтиэн наада. Сарсыарда эрдэ турарга баҕар утуйуон баҕарара буолуо кини сарсыарда хойукка дылы. Ол иһин эрдэ туруоран, эрдэттэн уһуйааҥҥа олох барыан инниттэн эрдэ туруорарга, киэһэ эрдэ утуйарга, режими тутуһарга үөрэтиэн наада. Оччоҕо оҕо мин санаабар үчүгэйдик сылдьыа этэ уһуйааҥҥа. Оҕону иитии үөрэх кэпсииринэн, уһуйааҥҥа саҥа сылдьар оҕолоох төрөппүт оҕо күннээҕи торумун хас да түһүмэҕин учуоттуура эрэйиллэр. Сарсыарда аҕыс чаас 30 мүнүүтэттэн хойутаабакка оҕотун туттарыахтаах, аһылыгын көтүппэккэ уһуйааҥҥа эрэ аһыахтаах. Оҕо уһуйааҥҥа үөрэниэр дылы ыраах сиргэ айанныыра үчүгэйэ суох, оннооҕор эмоциональнай туругу күүһүрдэр тэрээһиннэргэ сылдьара биһирэммэт. Аня Васильева, Андрей Секритов, Саҥа күн.